Pemirsa juru bicara Kementerian Kesehatan Kemenkes, Dr. Muhammad Syahril Nguningayang, inik benarkan kasus hepatitis akut kantos tanggal 17 Mei, warse kali-tali kali-likuring Indonesia, mawawah dasaan kasus. Tambis 50% saking wilangan inucap kauningin padem. Keketus saking kantor berita antara, Dania Mausang wenten pawuhan 14 kasus, tani ketarke hepatitis akut, kauningin rau saking asiki kasus probable, miwat 12 kasus pending classification. Danin latarang asiki kasus probable, inucap, anut saking penureksan hepatitis A, B, C, miwa E, tani kejantenang non-reaktif. Pun ketaler sarang patogen sanilianan. Selanturnya nih 13 kasus pending classification, punikerau saking kasus ring Sumatera Utara, asiki kasus saking Sumatera Barat, papitu kasus saking DKI Jakarta, asiki kasus saking Jambi, miwa 3 kasus saking Jawa Timur. Dani ngawawhin anak alit sani mayusa ring sor 5 warse, kauningin pini akeh wilangan ipun inggi punya ke kantos 7 kasus. Raris 6 kantos dasa warse wenten kali kasus, 11 kantos 16 warse wenten 5 kasus. Saking 14 kasus sani ketarke hepatitis akut, kauningin 6 kasus padem, utawi petang dasa kali persen untuk petang kasus kantun kerawat. Sau petang kasus sampun keda dosang budal. Disampun keturiksain penyungkan inucap sangkaning kawetenan bakteri lianan. Syahril Mausang pengupaya puniki kemargiang ngelintangin surveillance ngangge analisis patogen whole genome sequencing utawi WGS. WGS inucap selanturnya nih pacang nyinayang varian kasus, raris kekaryanin pelaporan new all record utawi NAR. Bali Pos Nguningayang.